Sam 137. Saltanna a Israelte kah la, Babulon luite gei ah, huai ah i tu a, ahi, i kap zel a, Zion i ngaihtuah hi. Huai a muisumte ah i kaihgingte i khai ua, Zion la khat hon saksak un, chi in sal a honpite'n la sa dingin a hon sawl ua, hon hihgentheite'n nuamsa dingin leng a hon chi nak uhi. Mi gam peuh ah bangchiin Toupa la i sa thei dia? Jerusalem aw, ka hon mangngilh leh ka khut taklam in a thilsiam mangngilh hen. Kon theih gige kei leh ka dangtawng ah ka lei belh bikbek hen. Ka nopsakna pen sang a Jerusalem ka deih zawk kei leh. Toupa aw, Jerusalem ni in Edom suante thei gige in, a suangphum nangawn chimsak un, chimsak un chiteh. Babulon tanu aw, hihman a om ding ka tung ua, na hih bang a hon thuk dingpa kipakin a om ding hi. Na tanu noute hon laksak a, suangpi satna dia zang ding a pa kipak takin a om ding hi.